Il y a longtemps que l'esprit libertaire et la bohème ont disparu de Saint-Germain-des-Prés. Ce quartier parisien était un vrai village, avec ses marchés, aux étals colorés, ses marchandes de 4 saisons, ses concierges, ses colporteurs, ses bougnats, ses boutiquiers, ses vitriers ambulants, ses chanteurs des rues. Le boulevard Saint-Germain avait même son crieur de journaux et son clochard attitré qui faisait la manche devant les cinémas et les terrasses des cafés. Tous ces petits métiers nous immergeaient dans une vraie vie de quartier. Quartier latin, je ne reconnais plus rien. Tu as dégouliné, tu n'as plus rien à voir avec le village où je suis né. Je me souviens, j'ai 10 ans. Poussez-vous, j'aimerais faire un dernier tour de patin roulette dans un bruit d'enfer. Descendre le boule-miche à toute blinde en zigzagant entre les camelots et les baraques foraines. Viser un lampadaire au lance-pige. Ensuite virer à gauche et rejoindre le parvis de Saint-Sulpice par les larges trottoirs du boulevard Saint-Germain. Humer les berlingots à la barbe à papa, sentir l'odeur du café et du chocolat chaud servi aux terrasses des bistrots. Et pour finir, rentrer à la maison rue du Cherche-Midi et faire comme si rien n'était. Même pas fatigué. T'étais où, môme? Respirer l'air du quartier. Jeune, je travaillais la nuit dans les clubs de jazz réputés de Saint-Germain-des-Prés. Chez Castel, au Birdland, au King Club, au Tabou, à l'Échaudé. Tous ces endroits, rois des nuits parisiennes, se sont évanouis dans les brumes du passé. J'y ai croisé des célébrités. Jean-Paul Belmondo, Juliette Gréco, Serge Gainsbourg, Nicoletta, Maurice Biraud, Jean-Yann, Francis Blanche, Fernand Reynaud, Régine, Michou. Je me souviens d'une époque insouciante où il était fréquent de boire un canon de rouge et de trinquer avec Claude Luther et Moustache, tout en croisant dans la même nuit Miles Davis et Lionel Hampton. Au boulot de 6 heures du soir à 6 heures du matin, crevant à suer. Le reste du temps, en dormant le moins possible, je dessinais ou je peignais. J'ai toujours aimé le jazz, et très jeune j'écoutais Thelonious Monk, Eric Baxi, Django, Fats Domino, Stan Getz, Dave Brubeck. Tous ces personnages, du noir dans la voix, continuaient de hanter mes nuits blanches pour les restituer le jour et dessiner leurs traits et silhouettes plus réelles que nature. La musique et peinture. Je ne pouvais pas passer à côté d'un tel sujet que le jazz. Toute ma jeunesse, j'ai côtoyé des peintures que j'ai appréciées, et le moins que je puisse faire, c'est de leur rendre hommage dans mes compositions. Maintenant que les géants ont disparu, nous sommes comme des orphelins, pleurant sur les 33 tours d'occasion. Pourtant, ils sont à côté de moi quand je fais leurs portraits. J'entends leur voix, leurs éclats de rire, et je sens leur odeur de la nuit. Doucement, ils surgissent du passé de ma mémoire. Mon trait les rend présents, perchés sur mon chevalet. Ils sont là, rigolant, chahutant comme des enfants. Quel choc j'ai eu le jour où, sans avoir informé un seul de ces nuiteux, je les ai vus défiler devant mes tableaux dans une expo. Sans me prévenir et sans rien dire, ils s'étaient passé le mot et étaient venus, incognito. Ils étaient là, heureux, plus vrais que nature, dents blanches éclatantes et pouces en l'air. Ils approuvaient. Leur sourire complice, leur clin d'œil et leur remerciement valaient tout l'or du monde. Quelle belle récompense vous m'avez donnée là, les gars. Continuez à jouer, votre musique est immortelle.